solong, kilo solong, gerelong kapsa oberi. Ambaden toronkalu, aya hakrisi, ni bali duma wati, kafala torombolo mbala, wole bala seni, aya hakrisi. Gerelong kapsa solong, olo aya hakrima lo, kai pasante, gerelong wati mabalasi. Kafala amala torong, bolombala, torong jamanaro. Hakilima lo wati lase, comme il est trop long, ka wala ka ira ka lo. Enfin sori konde le na angli la jila ambra kuyro ana sitika. Et donc anyi ambra yina komi la ou bien komi makami bra tunu anakano mokure kami anakano influence la ale a wule la blalana bitani métier il est quand et ani femi utiliser la métier ouro bitando ni iban name ira lonko vraiment anyi kuma chama anam ambrakan chama bratunu ante c'est la meilleure fola bitam foni na broni bi iba kimeta abikolono ni konondo anyo be fola mo gore kanero. Donc on va sur la baradi aya a fola bala baranyumanna. Donc on fait couler fo kala bara nous présenter va sur ni tunadia anne kelanye normalement karilon reni ganye na ko sono yarabulu mais wati le yakala ay tunna. Donc va sur inike ana folie nye la mangro ala limena damma ala menna alanke anyere lombare alanke ambra lombare. Merci inike yo aluma fabratron tron sur kondele kan tron jasa sandis odo kan ko se aluma ka don girelon kono fananko ni ala sona bade meluko ko ye dina ko ni ala dun rama gben ko gida molu ali no kono kunyo na toni ni ala sona ma medo dina do kono afamu yalila are anafa ye abtilama bela den neka me nyeduna keda lela ni bi ni nafa ye demisen ni mo bakro bele kan awa keda ye fonctionne ana kamelu tununa ma ulkoro gongong wole photo keda ye fonctionne fonctionnaire kedaling fonctionnaire kedaling maître Cramon professeur Cramfa technicien Senkola ingénieur Kewuninkewu docteur Ang Kombo directeur Keti commissaire Tonti commissariat Tontida police Tomuloma gendarme Kelemon gendarmerie Kelemonda militaire Nanti administration Mralida administration
Mralida. Administrateur, Mralila. Administrateur, Mralila. Agronome, Sénésamon. Agronome, Sénésamon. Ambassade, La Sida. Ambassade, La Sida. Ambassadeur, La Siding. Ambassadeur, La Siding. Académie, Dumba. Académie, Dumba. Opposant, Kodomba. Opposant, Kodomba. Député, Wassading. Député, Wassading. Assemblée nationale, Fasobra. Assemblée nationale, Fasobra. Stage, Dofa. Stage, Dofa. Justice, Kitigin, Dankodoba. Justice, Kitigin, Dankodoba. Greffier, Kiti Sebela. Greffier, Kiti Sebela. Avocat, La Fasalila. Avocat, La Fasalila. Na Mboraye, Anedon, le leader maçon. Le lilaye maçondi. Le lilaye maçondi. Ingénieur ye keundi. Ingénieur ye keundi. Étage ye sangasodi. Étage ye sangasodi. Villa ye Bisebaya Bondi. Villa ye Bisebaya Bondi. Samru salon ye bonde ni folé. Samru salon ye bonde ni folé. Fondation ye Jubladi. Fondation Jubla. Ciment Kabamu. Ciment Kabamu. Brick Tofading. Brick Tofading. Carreau Balaki. Carreau Balaki. Béton Bouroubra. Béton Bouroubra. Plafond Sambeng. Plafond Sambeng. Tapis Doubeng. Tapis Doubeng. Cour Ging. Cour Ging. Tôle Falafala. Tôle Falafala. Antivol Sombali. Antivol Sombali. Borne Damolo. Borne Damolo. Topographe Ila Maserela. Topographe Ila Maserela. Location Soufrou. Location Soufrou. Brouette Keteketeling. Brouette Keteketeling. Pelle Soridaba. Pelle Soridaba. Truelle Sorilang. Truelle Bo Sorilang. Truelle Bo Sorilang. Fil à plomb Lekougulu. Fil à plomb Lekougulu. Crépissage Mamouni. Crépissage Mamouni. Bail Soufrouli. Kabonta Baila. Bail Soufrouli. Armoire Frembondo. Armoire Frembondo. Fenêtre Foyonda. Fenêtre Foyonda. Pointe Poi. Pointe Poi. Namboraye Anwo Dankan. Port. Port Dankan. Port Dankan. Aéroport Samandang. Aéroport Samandang. Douane Taminda. Douane Taminda. Douanier Tamindati. Douanier Tamindati. Bateau Gikulum. Bateau Gikulum. Pirogue Kulureng. Pirogue Kulureng. Bac Kulumfagba. Bac Kulumfagba. Marin Gikamon. Marin Gikamon. Sous-marin
jikodomo, sous-marin, jikodomo, conteneur, kete bolong, conteneur, kete bono, grue, grue mais fentala, la grue, wonsom, grue, wonsom, tonne, kriti, tonne, kriti, nambaraye, moyen de transport, borufenu, wole photo wodibto, avion, samakulum, hélicoptère, nana, MiG, Binyakulum, Sar de combat, Kisekulum, camion, Kambing, voiture, Konso, taxi, Wali, Ben, Dankakulum, taxi, Jamana, Bela, Beni taxi, Mamako taxi, français, anglais, arabe, chinois, Bekoko taxi. Anu ko tosron anyirenya wali le ado tinyale ben dankakulum naika dankalon firi etala mena ka bo dukro ka ke min kono molle ka uye barala wala citerne pa kambe car gija minibus gijaleng ambulance sendo kulung na mbwaraye anye do hotel kono nembano la ane bitamina ye ka lungre kono hotel hôpital anye hôpital le kono nemputung hôpital Dandaso, hôpital Dandaso, vaccin Nisidor, docteur Dandalila, infirmier Sema, amra kogi ba kemele sila kuna ka dandalike wulle infirmier de wulle to ko Sema, sage-femme Timida Musolu, chirurgien Dobusolila, opération Dobusoli, clinique Bouré, aspirine Diminkala, pénicilline Funfunare, comprimé Monsorin, seringue Croubien, microbe Nyonsi, ascaris no tononko, piqûre Prou, vitamine Balorin, gastrique Fudura, palu Dembaleng, tension Gelikotan, appendicite Dredimi, diabète wala liko jangarum, Ebola Saidangba, virus Baaleng wala kalakalalang, Koma Budu, kabra Komaro, Budu kasala Budu, agoni Kalo, Koma ni agoni tekelene. Ibabla Komaro iresekena yala manibla la agoni ro sayale odi. Kalo le odi. Radiocopi wuyangia talang, ane vitamina ye ka alatun dongbre inshallah jo aluma
ala me gyo sabatira ka toma